chicas, miren, en este día lluvioso voy a saltar en esta agua, así que miren. Y ahora vamos a patinar y patineta de princesa, ¿ok? 1, 2, 3. Chicas, acompáñame a buscar el río. Así que vamos a manejar. Aquí está mi patineta, pero ya no prende. Ya no prenden, chicos. A ver, vamos a manejar. Ay, y ahora sí. 1, 2, 3. Chicos, ay, el río. Ya veo el río. Lo estoy haciendo así para que yo lo vea. Yo creo que está bien cerquita. Vamos. Porque ahí está un puente. Ahí está un puente, chicos. Chicos, miren, ya casi llegamos al río. Ya estamos cerquita en el puente. Mira que está en el puente. Chicos, miren, ¿vieron que estaba ahí en el puente?